Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Taakkua siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniulluni unammineq pingaaruteqaqisoq malinnaaffigalugu maanna nangipparput. Aappaluttunik kiatillit kalaallit, tungujortunik kiatillit USA unammisut malinnaaffigivagut. Muminnermi tamarmik 15-eraarput. Muminnissap qanilliartornerani USA siuaqqallattaavoq. Takussavarput mumereernermi arsarnera qanoq ingerlajumaarnersoq. USA siulliungaatsiarluni muminnermi oqaloqatigeereerluni arsarfimmut iseriartornikuuvoq. Iseriartoqqusissut siggartaassuaq nippammat aatsaat kalaallit iseriartorput. Tassa tamarmik 15-eraarput, minutsit 30 iluanni isertitarpassuit takussavarput mumereernermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Eqqaaqqissinnaarput pinngitsooratik kalaallit ajugaanissaat. Uani pisariaqartikkatsigu unammineq tulliuttoq aamma pissangatitseqataasussaammat, tassani unammissammata Mexico aamma Cuba. Tassani Cuba ajugaappat kalaallit tassa finalimut angunnissartik taanna angusussaavaat. Mexicoli ajugaariataassagaluarpat nalorninartumik periataarsinnaagatta nalingeriataassappataluunniit. Uku unamminissat tulliat, Cuba aamma Mexico taanna apeqqutaalluinnaqqissaarami, taamaammat KNR-ikkut aallakaatinneqartussaanngilaq, kisianni YouTubekkut livernerat malinnaaffigineqarsinnaavoq taanna, nalunnginnittut siammarterilluariarpata amerlanerpaanut Facebookikkut angunneqarsinnaavoq taanna malinnaaffigerusukkaanni. Unnuup aqqanernut kalaallit nalunaaqutaa malillugu unammisussaapput. Pissanganartorujussuuvoq. Nalunaaquttat akunnerini tallimanik ikigagamik Mexicomi nunatsinnilu. Taamaattumik taakani unnuppianngikkaluartoq maani unnuttupilorujussuanngortoq unammisussaapput. Killormoortaraluaratta. Suu. Europaminngaanniit uagut kingulliugatta. Suu. Kisianni Amerika kingulliulaarami. Johannes Groth taktikkimik pikkoriffilerujussuuvoq, pissanganarpoq mumereernermi qanoq aaqqiissutissanik eqqarsaatersorsimassanersoq. Aamma ukua arsartut arlallit misilittagartuut naliliisinnaassusilerujussuupput. Suu. Unamminerit pissanganartorpassuit aqqusaartareernikuuaat ukua misilittagartoortaasut. Soorluuna Inuujuk Ostermann Søholm isernissaminut piareersartoq. Nerioqaagut kalaallit ajugaassasut. Ilaana. Aamma Cubamut ajorsarnikuugaluartut kisianni unammineq taanna sipaarfiunikuuvoq. Aammalu taanna saamittaat talerpiata tungaani silataani arsartoq. Taanna unitsisimaarneqarsinnaappat finalimut anngutissagutta Cuba eqqartorpara, taanna pissanganaqaaq. Finale kalaallit ajugaasinnaapput ilaana. Suu. Kisianni ajornarpoq unammineq. Cuba nukittorujussuupput. Una unammineq naammasseriarlugu ajugaalluta nuannissagaluarpoq. Takanna iloqqasunngorlutik kalaallit arsartui nilliaqatigeeqqaalaariarlutik mumereernermi arsarnissaminnut piareerniarput. Qaa, kalaallit. Lars Ole Lyberth mumereernermi isersimaqqaartunut ilaaniarpasippoq, taavalu aamma Suersaq målini isersimaqqaartuulluni, takanna Isak Olsen paarlatsissamatik akornannut ingippoq. Nummer 14-imik Kiat Silik USA-minngaanneersoq aamma Amitsuit taanna muminnissaq sioqqullugu iliminik sunniuteqangaatsiarluni inissisimavoq, angillunilu nukittorpasikkami. Europap kangiamiorpalaarpoq kinguliaat tusaannarlugu. Suu. Aallartinniasaalaarput. Tassa unammineq aallarteqqippoq pingaaruteqarluinnartoq. Una unammisanut arsaq tunniuttarnera taanna, imaattoq fair play-mi ilaavoq. Aajuna periarfissaq inissarsivoq. Kisiannili Suersap asserluarpaa qujanartumik. Ja! Minik Dahl Høegh isertitsilluni. Isersorigaluariga USA måleriarneq. Inissarsingaatsiaraluarami Amitsuit, kisianni Suersaq isernermini aamma ajunngivissumik suliaminnut naammassinneqattaarpoq. Suu, ilaana. Tupinnanngilarlu mumereernermi isersimaqqaartuutinneqarmat. Målmanderissaarput assorsuaq. Aamma ajornanngippallaarujussuartumik. Amitsuit isertitseqqippoq. Unali aamma målimiittuusup angumerivaa. Taamalu naligiikkallaqqilerput tamarmik 16-eraarlutik. Tassa naqqinneqalaarnikuuvunga USA ingerlariaqqissinnaanera pillugu, tassani kisianni målerparpassuarnik USA ajugaasariaqarpoq. Suu. Mexicolu ajorsarluni ingerlaqqeriasaassaguni finalimut. Taanna ilimananngitsorujussuuvoq. USA målimik ataatsimik siuarpoq. Minik Dahl Høegh. Taamaattoq kukkuluttornerit minnerpaaffianiittariaqarput. USA eqqissivillutik aajuku arsarput. Aamma una inissisimaneq USA-mut ajoriinnagassaq pisinnginnami. Suu. Siuaqqaruusaarlutik arsarput. Immaqa taanna aamma eqqartoqqilaarsinnaavat. Suersaq. Aakakkaak, Suersaq torrassuaq, periarfissarujussuaq. Suersap asserluarpaa. USA angutinngitsooriasaassagunik qanoq pisoqarnissaa taanna. Tassa USA uani anguniunnermi toqqaannartumik angutinngitsuussagaluaruni nuna tamalaani assammik arsartaqaat kattuffissuanniit neriorsorneqareernikuuvoq wildcardimik piumaartoq. Taanna tupinnalaaraluarpoq. Tassa taanna immaqa aningaasat. Suu, suu. Milan Olsen. Ja, isertippaa. Torrassuaq. Milan torrak. Kalaallit aana angummateqqipput USA siuatsiareersoq. Ukiualuit matuma siorna aamma misigivarput taanna kalaallit Ajugaasareernikuuvoq USA-mut, anngutsinneqanngitsoornikuupput USA-lu anngutsinneqaraluarlutik. Suu. Corona nalaani. Assersuineq inissilluarneruleriartortutut ippoq. Suu, eqeersimaarput kalaallit. Kisianni ukua dommerit killigititaat eqqumiiginnallattaagami taannartaa mianersorfigisinnaagunikku ajussanngeqaaq. Isertitsippulli. Takigami aamma måleriartoq. Asseeriartut pingasuugaluarput pissillutik. Saamiata tungaani Angutimmarik Kreutzmann isertinneqarpoq. Isumaqatigiissut suna atorniarnerpaat Lars Ole Lyberth taakunga ingerlaartillugu. Aamma målimiittuusup una sassangaatsiarami angillunilu. Suu. Avaqqukkuminaattumik inissilluni. Inissaqarpallaannginnami aamma Pele. Kisianni pikkoriffigisaraluarpai taakku inissaqarpianngikkaluarluni pissillaqqittorujussuugami. Uani unamminermi suli imatut takutitsivissunngilaq Pele. Kisianni pisinnaasai nalunngilagut. Ja, Suersaq eqqorneqarpoq minutsini marlunnik. Marlunnik anisinneqarpoq USA-minngaanneersoq Benjamin Brefe. Suersaq imminut pilliutigalugu assigivoq. Isertitsinngillat, tassa taanna pingaartoq. Suu, aamma USA-meersoq ingerlaannaq utoqqatseriartorpoq. Suu. Tassa inatsit sukanneraluttuinnarami målimiittut illersorneqarnera taanna siullermik nalilersorneqartarpoq ajanneqarnersoq, tamakkualu. Aap. Massakkut minutsini marlunnik anisitaasarput målmandi nikikkaluarpalluunniit. Kisianni aappaluttulerneqartarput straffemi. Akutaaneq. Torrak. Milan Olsen. Oj, overtrådt. Torrak. Målimiittut soorlu atsigorpasikkalu kisianni naammagittaalliunngillat immaqa. Aap. Siulliulluta attortoorsimavoq arsaq iluaniittoq. Måliata. USA periarfissarsiorpoq maannakkut. Taamatut nikeraruusaarput. Suu. Imminnut angusaallutik naligeeruusaarput. Suersaq, aamma, Suersaq, aamma, aamma. Aa, isersimavoq. Suu. Suersaq arsarluaqaaq. Suu. Assersuisut aamma ikiuunnerusariaqarput. Angutimmarik Kreutzmann. Isertitsivoq, Angutimmariup isertitaasa aappaat, måli nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Pingaarnerpaajuvoq uani unamminermi kalaallit ajugaasutut uani unamminermi naammassinniinnissaat. Cuba kalaallit ajugaasut taavalu unamminerup uuma tulliuttup naammassinerani Cuba ajugaassappat. Tassani aqagu unnukkut qulinut aallartittumik finalemi kalaallit unammisussanngorsinnaagamik. Milan Olsenip titarnerup killinganiittoq paarilluarpaa. Aap. Torrak, Miki Heilmann. Isertitsillugulu. Miki Heilmann isertitsivoq. Taamaasillutik naligiileqqipput. Arsaarluartupilorujussuuai namminerlu isertillugu. Ahmetovic eqqumaffigineqarnerulertoq soorlu. Aportaangajaavipput uani. Assersuisut torrak. Tassa. Tamarmiullutik malunnarpoq. Miki Heilmann pikkoriffigilluinnagaasiit iligigamikku. Ilaatigut arsartut imminerminiit anginerugaluartut. Ornisersullaqqittarujussuugamigit. Uanga alla paaseqinammassuk unammisartagaasa oqarusunngilanga qanoq iliortartoq. Kisianni Titam qaangerlugu assersuusoqarsimavoq aamma akerlilersorneqanngitsumik. Taamaattumik USA strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Qaa, Suersaq. Suersaq! Suersaq! Torrassuaq. Assaa. Arsarluarpoq. Nunaqqataasa tulluusimaarutigissaqaat. Ila, ila. Ilulissaniit pingasut ilaapput tassa Knud Skifte aamma Milan Olsen aammalu unammilluaqisoq Suersaq Nathanielsen. Suu. Torrak. Angutimmarik. Appakaannissaminut periarfissarsingajaavippoq. Miki A. Hartmann. Angutimmarik Miki. Appakaatingajalluinnarpoq. Suu. Ukua qeqqani assersuisut Milan Olsenip paarsisinilu qaasertalersuilaarpasittoq. Suu. Soorlu. Malillugu qaasertalersunnguatsiarpaa. Soorluuna unammineq sakkortusiartorujuuvoq. Arit, arit. Ja, torrak. Torrassuaq. Kalaallit siuarput. Massakkut inaki allarujussuuvoq. Suu, kalaallit ilaana. Takutitaat piumassuseqarpasipput, ajugaarusussuseqarput. Taanna ataannartariaqarpoq. Assersuineq aamma. Aatsaaginnartut. Takuuk, assersuisoq kusanaq. Aammalu. Kisiannili suu. Isertippaa. Aamma taanna Oliver Edwards nummer 2 kiatilik. Taakanngaanniit isertitseriallaqqikkami. Uku qallunaatut taallugu fire blokki qeqqani assersuisut sisamat. Massakkut ajunngivissumik assersuipput, nissutit sulitilluarpaat aalalluarlutik, sassarfissaminnik sassartarlutik. Angutimmarik Kreutzmann. Aamma assaa! Inissilluarpaa assut. Ungasianik. Kalaallit taamaasillutik målimik ataatsimik siuaqqipput. USA siuaqqarusaarneq kalaalliniilerpoq. Kisianni minutsit 10-llit ingerlareerikataarneramik. Soorlu pissanganarsigaluttuinnarniartut. USA periarfissarsiorpoq. Aammalu attorneqarpallaanngitsoorluni. Aa, Suersap tamaasa matoqqavai. Aamma. Jaa! Suersaq Nathanielsen. Kalaallit målinik marlunnik siuaqqalerput. USA målersorisaqattaarikka. Suu. Uffalu suersartaqartugut. Suu. Målertuinnanngorluni. Assa arsarluarpoq. Tassa Milanni ikiuuttariaqarpoq talerpiata tungaani. Milanni ilaasariaqarpoq. Aamma Suersap. Torrak. Ja! Peter Lynge. Nuannaajungaarama pattaattoq. Ajunngilaq. Neriuppunga isiginnaartoq qoqernagit. Torrak. Målit pingasut kalaallit siuaqqalerput. Una qiimaneq assersuinerullu ataqatigiinnera mumereernermi pitsannguuteqartupilorujorujussuupput. Suu. Aammalu måliniittorput. Ullumikkut assorujorujussuaq qujassutissaqarfigivarput. Assut. Suersaq Nathanielsen. Tassa taakku sunniinikkaarujussuugamik aamma måliniittut taamatut assigisaqattaaleraangata Arsartut eqeertarput iluaquterujussuuvoq suersaqassut. Isiginnaarlugit assut ikumaqataanarpoq. Suu, suu. Massakkut qiimmaallaqqanera malunnangaarmat. USA siuaqqangaatsiaq tassami målerpassuunngitsuni målimik ataatsimik siuaqqattaarnera piffissami sivisuumi atanikuugami. Maanna tassa målinik pingasunik kinguaaramik team timeouterlutik oqaloqatigiipput. Kisianni uku iluatsilluartut kalaallit eqqartorsinnaasaat amerliartorput. Suu. Qiimmassaatitut atorsinnaasut. Unnugu unammisussat allat pissanganarniarpasipput kalaallit ajugaassappata. Sassarfigineqanngitsoorami. Aamma angillunilu tallimat qummut siaarluaramiuk inissilluarpaa. Suu. USA 21-aartillugu. Tassa Miki sukataangaatsiaqqammerami aamma qasuersaartinneqarpoq. Suu. Aamma aallartilluaqisoq Minik Dahl Høegh isertinneqarluni. Uniulaarlugu ajunngivissumik. Suu, ilaana periarfissaq isertitseriaraluarpoq. Uani isertitsisinnaveersaartariaqarput. Arriilsuusinnarlutik sukkatseriasaartaramik assersuisut. Isak Olsen aamma isertinneqarsimavoq. Aap. Taanna tassa Isaamut aamma tatiginninnerput angisoorujussuuvoq. Ilaana. Suersaq nersualaarujussuassavarput. Allanngueqataavoq. Aamma inissilluaramiuk. Taamaalilluni målini kiassutaasoq ataasiinnaaleqqippoq. Suli kalaallit målimik ataatsimik siuarsimalaarput. Taanna teqeqquaniittoq. Måleriallaqqippoq, pikkorippoq. Suu, illugiillutik taakkua inissarujussuarmik pigisaqanngikkaluarlutik pikkoripput. Kalaallit imminnut aportuungajakkamik. Tassa dommerinappaavoq. Pele. Pele Lynge. Ai. Målimiittulli taanna asserpaa. Aamma dommerinappaalereermat isertitseriarnissaq nukinginnarseqqagami. Suu. Illuatungaa. Simon Davidsen maannakkut isersimatinneqalerpoq. Una aallartilluarnikooqisut aamma Archibald Lennert iserteqqinneqarsinnaavoq Pele iluatsinngitsuussappat taava Lars Ole tassunga inissinneqarluni. Aap. Periarfissaqarluarput kalaallit. Noah John Davidsen. Sukaraarluni aasiit iserpoq. Ajunngivissumik unitsitsivoq. Milanip. Ai. Tassalu unammisut naligiikkallalerput. Ukua ajornartorsiulaarpasittaratta uani USA assersuisui bakkiniittut sassaqqaleraangata iliuusissaaleqilertoortarnerput taanna. Angutimmarik Kreutzmann. Aammali iluatsinnagu. Aatsaannaq målini pingasuni siuariataaratta nuanneqisoq. Suu, kisianni aamma team timeouternermikkut USA allannguivoq. Suu. Numeri pingasuni kinguaaramik team timeouteramik aajukua angummateriikatapput, tassalu minutsit 13 sinnilaaginnarlugit amigaataallutik unamminerup naammassinissaanut. Suersaq isertinneqaqqissimavoq. Tassalu aamma isertitsillutalu. Illuatungaaniit kalaallit isertitsipput. Suersaraas. Naa, assersuisut ilaata. Tassa ungasinnerniikkaangat arsaq ersippianngitsoortarami. Takujuminaalaartarami. Kisianni ajunngilaq. Tassa målimik ataatsimik. Soo. Siorsimaqqalerpoq kalaallit. Torrak. Ammut ajattaramiuk. Soo. Una angigaluaqisoq. Milan Olsenip. Aamma. Ja, Suersaq. Kakkaak. Massakkumuugallaq uanga takunikuusanni unamminikuunerata pingaarnersaat. Aap, Suersap. Takutitsilluaqaaq assorujussuaq. Assorujussuaq. Isorpiaanut Malik Andersen maannakkut inissinneqarpoq. Nej. Akutaan Kreutzmann minutsini marlunni anisinneqartussaassaaq. Soo. Ugguartorujussuuvoq aamma Akutaani ajunngiussumik appakaakkaluarpoq. Målimiittorli niaqugatigut eqquinnartooramiuk. Minutsit 12-ujunnaarput. Suu. Pissanganaq. Kisianni suli siuaqqavugut taanna. Suu. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni arsartumik ataatsimik ikinnerulaarneq naleqartippallaarnaveersaartariaqarpoq. Suu. Tassa uku titarnerup killinganiittua ajornartorsiutigillattaaratsigu massakkullu amigalerluta. Eqqissiviulluni una nummer 14-imik kiatilik arsaq paarisarpaa titarnerup killinganiittoq. Teqeqquata eqqaanut inisseriarlugu. Taakku nummer 14 ulorianarpoq. Aap. Tassalu unammisut naligiikkallalerput tamarmik 24-eerlutik. Minutsit 11 sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Team timeout kalaallit. Pillissanngorami. Suu. Iliuuseqarnissamut. Assut iliminut nalilerujussuuvoq aamma Amitsuit USA-minngaanneersoq nummer 14. Tassa 20-20-eqqapajaarlutik kalaallit pingasoraapallannikuupput 23-20-erlutik taamaallutik pingasoraarfigiteqqipallallutik. Massakkut taanna arsarneq eqeersimaarlutik taanna takusarput atorsinnaasuuppassuk tassa siuaqqissinnaapput aamma taamatut. Kisianni aamma assersuinermi taanna matusariaqarpaat nummer 14-ip arsaq paarigaangagu kisitsilluarlutik qeqqaniittut ikiuunnerullutik. Angutimmarik, Minik, Mikilu. Qanormita assersuisut salloqittarniarsinnaavaat. Sassajaartarput, naapigiaajaartarput USA assersuisui. Minik. Ja, Minik Dahl Høegh. Suaq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Aja. Unammisullu naligeeqqilerput. Piariiaanngitsoortoqarmat USA ingerlatiinnavik isertitsivoq. Suu. Tassa arsartumik ataatsimik ikinnerunerup nalaani Lars Ole Lyberthiunnguatsiarpoq aniartupallakkami. Taavalu taakani assersuinermi inaa atorluapallallugu USA. Suu. Angutimmarik Kreutzmann, Mikia Heilmann, Minik Dahl Høegh. Assersuisunik. Ajanneqarami. Minutsit quliinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. 25, 25. Qa. Ai, dommeri siggajaarpoq. Kunuuti appakaatereersoq. Minik. Aatsaat. Kunuuti. Aatsaat Miki Heilmann. Isertittarluni. Ja. Torrak. Taamaasillugu kalaallit målimik ataatsimik siuarsimalaaqqilerput. Ukua unammeqqittussaanngillat, kisiannili Cuba unammisinnaavarput, taanna periarfissaq neriuutigeqaarput finale. Kalaallit siuaqqapput, minutsit qulingiluaannanngortut, pissanganartorujussuuvoq. Assersuisut torrak. Tassa taanna sukasimaarneq ataannartariaqarpoq minutsit qulingiluaajunnaarmata unamminerup naammassinissaanut. Kukkuffiup imaluunniit orluffiup nalaa allarterneqaqqaalaartussaavoq. Taama pissanganartigissanngikkaluaramik. Suu, suu. Kissaatigigaluarparput soorunami siuaqqanerussasut. Suu. Kisianni USA arsarnera aamma ajunngivikkami. Imaaliallaannaq målerpassuarnik siuarsinnaarpasinnginnami kalaallit. Arsaq attoraluarpaa. Suu. Suersap. Taamalu naligiikkallaqqilerput tamarmik 26-aarlutik. Malik Andersen maannakkut suli isuata tungerpiaani arsartinneqarpoq. Milan Olsenip titarnerup killinganut inissinneqarluni. Guuta takorpiaa. Suu. Takunngitsoorparput immaqa. Minik. Ja! Torrassuaq Minik Dahlhøj arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Amiitsuit arsarluarpoq. Taanna ajoraluartumik nassuerutigisariaqarparput. Suersaq akunnattuuallappasikkami aamma sakkortunngitsumik arsaq takkuteriasaartoq. Assersuisut immaqa attorunaramiuk. Suu. Kisianni USA målinik arlalinnik siuaqqasimasinnaagaluarpoq. Unnuk manna Suersaq taama arsarluartiginngitsuupput. Suu. Ai. Sukkavallaalaamik arsaannaavarput. Qularnanngilaq aamma bænkimiittut tamarmik isersimarusukkaluarput takutitserusullutik. Tassa uani Milanni ikiuutissaaq. Nej. Amiitsuit taama akornusersorneqanngitsigaluni arsamik tigummisinnaveersaartariaqarami. Suu, uanga Guuta takorusukkaluarpara tassani paarsisoq. Aalassarikkami eqeersimaartuullunilu assersuinermi. Miki Heilmann allorarpallaarpoq. Nammineerniarpallaalaarneq massakkut atorneqartoorami. Minutsit arfiniliinnanngorput. Kinguarnerunaveersaaqqissaartariaqarput. Suu. Assammik arsarnerup iluani minutsit ataatsip iluaniluunniit allannguisoqariataarsinnaasarpoq. Kisianni tamanna periarfissaq ataannassappat kinguarnerusoqarnaveersaartariaqarluni. Minutsini marlunnik anisitaannginniassasoq aporneqarunarami. Uterteqqinneq ajornera. Suu. Uggornalaartarpoq kisianni ajunngilaq. Uggornaq måli ataaseq kinguaqqavugut minutsini marlunnik anisitaagallartoqarpugut. Qaa, Isak Olsen assersuisullu eqeersimaarluartariaqarput. Unali periarfissarujorujussuaq. Inissarujussuaq. USA pissarsiarigamiuk. Sukkanerusariaqarput assersuisut. Aatsaannaq arriippallaarujussuarput. Qaa, isertissiuk. Aamma tunniunnerliorneqarpoq. Aammalumi isertitsiffigineqarnermik kinguneqarluni. USA målinik pingasunik siuarpoq. Minutsit tallimaajunnaartut. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Team timeout kalaallit piumasarivaat. Tassa minnerpaamik naligiinneq kalaallit uani unamminermi pisariaqartippaat Cuba Mexicomut ajugaassagaluarpat. Suu. Tassani naammakkami finalimut angussutigissallugu kalaallit Mexicomut ajugaareernikuugamik. Kukkuluttorneri massakkut akisunaaqqavagut assorujussuaq. Kisianni suli piffissaqarpugut. Suu. Kisianni allanngortariaqarpoq arsarneq. Suu. Tassa Mexico arfinilinnut pointeqarpoq, kalaallit arfinilinnut pointeqarput. Mexico ajorsassappat kalaallillu uani unamminermi naligiiginnassagaluaruni pointit ataasinnguamik pointeqarnerulaarneq taanna aalajangiisussaassagami taamatut inissittoqassagaluarpat. Angutimmarik Kreutzmann. Aamma. Tunniunnerliorlugu USA-lu nukinngutissaqanngivippoq. Unamminerup tamaanga killinnerani målinik pingasunik siuaqqalluni. Unamminerup taama isikkoqarnera nammineqqissaaq tassa pisuussutigivarput. Isak Olsen. Assiilluarpoq qujanartumik. Sulimi minutsit sisamat. Ilaana piffissaqarluarput. Tupinnartoqartariaqarpoq massakkut. Ilaana. Minik Dahl Høegh. Titarnerup. Minik Dahl Høegh. Målimiittulli taanna asserpaa. Aamma målimiittuat assiisaqattaangaatsiarpoq Benjamin Pedersen. Suu. Asulu qallunaaq paloqaluni atia. Suu. Nummer 16-imik kiatilik. Pini ajornaqaaq. Qaa, kalaallit assersuineq upperisariaqarpoq. Tassa inungaatsiarsuaq Lars Ole Lyberth. Suu. Unitsippaa. Kisianni aamma frikasteqattaarnissaq USA-p. Isak Olsen attorunarpaa. Suu. Qaa, sukkasuumik isertitsipallak. Qaa. Ja! Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Måli nikingassutaasut marluinnaapput, suli upperisariaqarpoq. USA ulapputeqanngivippoq. Qaa. Isak Olsen, assigivoq. Isertiguk. Ja! Miki, hej, Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Qaa. Suli minutsit marlorujussuit. Ilaana nalunaaqutaq unitsittariaqarpaat aallartinniasaarneq una pimmat. Upperiunnaartuuallakkaluarlugu soorlu uppernarseqqittoq. Måli nikingassutaasoq ataasiinnaavoq. Aamma uani assersuineq iluatsittariaqarpoq. Qaa kalaallit. Suli angumerineqaquttoorsinnaavoq. Qaa. Aa. Piffissaajartoqaq. Suu. Timeoutertariaqarput. Timersortartorpalaanngittaramik taamatut aamma. Suu, takanna anniarpasinngivippoq. Ja. Piareerikatappoq. Qaa. Eqqissillusi. Nej. Aamma måliuniorlugit. Suli piffissaqarput. Suu. Uggornaaq isinngitsoq una. Mini aamma qularnanngitsumik ugguartupilussuussaaq soorunami ajugaarusuttorujussuuvoq. Isertitsisinnaveersaartariaqarput suli angumerineqarsinnaavoq. Milan Olsenip, Milanip tigusassaraluaq bakkeq. Isinngilaq. Suu. Tassa kalaallit ajorsarput. Tassa Mexico. Oqaatigisariaqarparput kalaallit ajorsarput. Suu. Tassa imaappoq. Kalaallit tassa maannamut arfinilinnik pointeqarput. Mexico ajorsaraluaruniluunniit målitigut inissisimalluarnerujussuugami. Cuba ajugaarujorujorujussuaqqaartariaqarpoq. Suu. Kisianni uppernanngitsumik. Suu, suu. Uggornaq periarfissanikkaluarpugut. Suu. Pingasoriarluta immaqa naligiilernissamut. Kisianni arsartut taamatut målinngitsoorneri taakkua ugguaatigisorujussuuaat anniaatigivaat. Suu, taanna. Arsarneq tamaat aamma isigisariaqarpoq. Taamatut ajorsarnerput inuk ataaseq pisuunngilaq. Aap. USA isertitseqqippoq. 32-aarluni. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Uani unamminermi qulingiluassaq isertitsilluni. Unammisoq naammassilluinnalerpoq. Taava tassa Mexicop aamma Cubap unamminerat qanoq naammassiumaarnersoq taanna utaqqimaaqqaalaartussaassavarput soorunami, kisianni tassa imaappoq. Aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut bronzennanniunneq aallartissaaq. Kalaallit bronzennanniuttussat inississappata unammineq kingulleq naammasseriarpat suut tamarmik aatsaat paasinarsilluarumaarput. Suu. USA-mi nummer 14 ilimanaateqarpoq arsarluarnerpaaq toqqagaasinnaasoq. Suu. Aamma una isuani arsartorisartagaat arsarluarpoq Rodrigo Campos. Arsarluarnerpaaq toqqagaavoq tassa. USA ajugaavoq 32-aarluni, kalaallit 30-aartut, unammineq tulliuttoq naammassippat inissinniunnerit qanoq piumaarnerat paasinarsiumaarpoq, kisianni una qularutissaanngilaq ukioq manna kalaallit VM-imut anguteriarnissamut periarfissaarutut oqaatigisariaqarput. Aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut bronzennanniunneq piumaarpoq. KNR2-mi taanna isiginnaarneqarsinnaajumaarluni, unnuk mannalu qujanaq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Ataatsimiisitsiarput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.